ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian om hi cih pen kithei napi in ah, Pasian zahtakna lamah kikhangto thei lo hi cih ka muh man a tua Lai Siangtho hong teel hing. Paunak a lian 9 a neu 10, Jeremiah a lian 23 a neu 23 le 24. Hih gel tawm khat sim leng cih ut ing ei. Ina, dena sim khawm i te tuni nga na ing, kei bekin sim mai ning. In na ngai un la, mitsisa zong ngaih theih maw? Lusuksa zong ngaih theih, kei thugen bel. En gengen e maw? Lusu lo a, pil veva a, inn khawng a, mundang khawng a hun i zat sangin ah, lusu liang a, biakinn sungah tu tentan, sia En Cin Pau cih dan leh, ciah lel le zong kuaman mawhsak lo dia, tut tentan pen, lusu liang a tut tentan pen manpha mahmah hi ci e maw, a hoih lamin mu leng. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, i hun zatnate ngaihsun leng maw, i hun a mawk bei tam mahmah e. Mihing khat a nuntakna ken nunglam research a bawlte khat a kong gen khat om vaw, kum 70 khat nungta in ah, kal khat a nih vei kikhawm dingin, kikhop khat a nai 2 sung hi leh kal khat nai 4 bek hi in. Kum 10 tua kal khat a nih vei kikhawm te maw, khat vei kikhawm thei lo lai. Tua pen kum 70 nungta khat pen, ama kikhop pen kum 2 val bek ci maw. Pasian a dih hun i piak maw ngaihsun leng, Pasian a dih hun i piak hawm thawh huai mahmah e maw. Tulaitak lungdam koh pawi, pawlpi ah a la sayan ka kaihkhop laitak hi na. Ka et leh, ko a bang, a dangte zong thei khol keng. Ko a bang na tawm mahmah e, kum 10 sungah bangzah vei Topa tungah lungdam ko ci en leng maw. Tawm mahmah e. Tua ciah vangam i tunte bel, i thaman hong kihawmte bel, hawm thawh lo ding hi mawk ahi ve. Kihawm thawh ding ahi ve. Tua hi cianga Topa a ding hun nak zat mahmah sawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa a ding hun a zang Pasian tanu tapate nakpi tak zahtakna hih lai pan kong pia hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sim man kei kha ni na, sim photphot ni. Lem khin ta hang maw ta. Paunak a lian 9 a neu 10. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, a negative in sim leng, Topa thudon lohna in haina kipatna hi a, siangthopa theihna in thumuhna hi ci. Pasian bia lo theih lohna in mittaw tawh kibang hi. Thu mu thei lo. Ahi lo lam in ah, a negative in Lai Siangtho hong khia leng, tua tawh a kibang ahi ve. Jeremiah lian 23 a neu 23 pan 24 sim leuleu ni. Jeremiah lian 23 a neu 23 pan 24. Kei pen mun khat bekah a om Pasian ka hi hiam? Mun khempeuh ah a om Pasian hi lo ka hi hiam? Topa in kong ci hi. Mi khat peuhpeuh kei muh loh dingin busim thei ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Leitung vantung mun khempeuh ah ka om lamtak thei lo na hi uh hiam? Topa in kong ci hi. I simkhiat Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Mihing pen a hai nuam kuamah om lo. A haite zong hai teh ci leng lungkim vet lo ding hi ve. Mihing maw, a taktakin min hong ko ciangah hong kona pen a man tamzaw e. Aina, i lampai khawng hong cing cileh hong sin leh a kituak mahmah om in, tua a kituak mahmah pen i hehsuak zaw ahi ve. Lamdang mahmah. Kituak kei leh kilungdam zaw in, kituak lo leh laite phamawh kei kici e maw. Dalkhai khualuite limsuai siam, gen le hoih del tua. Limsuai siam mahmah khat om e. Lalngul lai hiam le. Nguldo hi na. Gen hoih mahmah le. Kizak khel le la, maisak un la, a man ahi teh. Ina, khuathakte khat ci ni. Im khia dekdek se. Ama lim hong suai ning ina, na ut hia cih leh. Hong suai in ut luang, ka lim ka mel dan lian mah nong suai leh, ka lungkim mahmah ding hi ci. Suai, suai. Siam luai ciang a suai hi te hi linlian, mi khempeuh hi linlian. Aman a et leh a lungkim vel lo ahi ve. A hi linlian pen maw. Ei bang linlian a suai pen a lungkim lo. Bang hang hiam cih leh ama kimuhna le mi muhna theihna khat lo ahi ciang a, a upmawhna bang lo. Ka upmawhna bang kei si cia i kicih nak le bel a kihehsuah a kipan hi ta hi maw. Aina, khat veivei te, ta mi khat thu gingging ina, a mel i muh te, aw, nang hi leltak maw i cih zong om thei maw. Nang na hi leltak cih dan khat a. Malaysia te bang tua bang a tuak tam mahmah hi ve. A zi ding pen nu le pan laksak ahi cianga, aman a neu a kipan a muh loh hin, Malaysia a kidawn uh cianga, tun bel Facebook om, Viber om, man zong baih. Tua lai om nai lo ahi cianga, a muh cianga, a ngaihsut bang na bang lo ahi cianga, ka ngaihsutna bang kei si cia cia, a kihehsuah pah zong om maw. I cihnopna mihing pen kuamah a sia nuam om lo. Mel nangawn hoih nuam lua. Aina, halleluiah. Mel sia nuam maw le no. Amen ci ve ua. Nungak deuhte bang nong siat viavua mawk ua le hoih lote. In i cih cianga hoih nuam lua. Numei hoih nuam vanglak pen ko bang khua un level. Ti nang nang e, pasalte. Numeite in man a en. A koi lai a hih khak siat di lau ta maw. Cia hi ciau ciau e. Ciau ciau. En bel. Ci lai maw, khaw a mu khaw tuksak lai. Na khaw hih gawp lai. Numeite tuai lo. Hih khiau, hih khial, khial. Ci bang a. Tawm a nak, a tak suk pen. Hih suk lo. Neu ci khat tawh. A dangte hoih kha nuam vel lo. Hih lian. Halleluiah. Halleluiah cih di mah hi lele. Bang hang hiam cih leh hoih nuam lua. Tua pen Pasian in nei hi. Halleluiah. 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 Pasian in nei hi. Tua ahih manin ah Solomon in Paunak Lai Siangtho na at in ah, Siangtho Pa thei in tua zahtak lehang hoihna tawh kidim, pilna tawh kidim ci mawk hi. Mipil i cihte maw, a tawpna a mel a hoih lo hang, a pilna hong zangzang leh a tawpna mihoih pen suak mawk e. Hong siam mawk leh a siam mana mihoih pen suak mawk ahi ve. Kawlgam khawng nidang in ah menta sem ding khawng, menta mi sem ding khawng pen a hoih a kiteng. Tu lamteh a hoih a kiteng lo, a siam a kiteng. Halleluiah. A siam a kiteng. Tunin tua ding Topa ei hong deih hi. A om muaimuai ding Topa hong deih lo hi. Tua ahih manin ah tunin Topa zahtakna a cihna lamah kalsuan leng i ut hi. Khristian nuntakna pen koi lai-ah kilang pen hiam cih gen nuam ing. A kilat pen i omna peuhpeuh a kilang ding ve. Pulpit ah zong kilang ding. Pasian thu hat mahmah in biakinn pha lo cih lah hi thei vet lo. A kamhatte tuate pawl. Kamhat. Topan a kamhatte thupha pia kici lo ve. A zahtakte ci ngiat e maw. Halleluiah. Kamhat thu tawh kikhop lam khawng kinial leng lah zawh zawh loh maw. A kikhawm hat penpen, a nasia penpen a kigente Topan zahtak ci lo. Tua hi ciang Pasian i zahtakna, Khristian nuntakna koi lamah, koi lai-ah kilang hiam cih leh biakinn sungah kilang, pulpit ah kilang, tutna ah kilang. Halleluiah. Aina, Pasian i zahtak teh biakinn i thusim hia leh? Biakinn thusim dia, Pasian a zahtak min thusim ding. Bangci thusim ding, bangci zahtak ding? Khatna ah, hih ka pai ciangin hih biakinn sung pen Topa biakpiakna ka zat ahih manin ut bangbangin ka gamta kei ding hi ci i lungsim om e. Ko neu lai pen no a neu lai lo zong om, hon khat om ding ahih manin ah biakpiakna pen kizahtak mahmah hi. Lawkiten zong dawi kithoih, dawi bia, inn mai-ah dawi biakna salu, voklu, aklu, uilu cihte kisuang e, kelkongah. Tua pen kikhoih ngam vet lo hi. Sali tawh zong kikap ngam lo maw? Aina, vasa khawng kikap ziahziah. A vasa sa a nai zaw inn gei-ah salu om ci leng, nek dih bang tua leng lak ziau ahi ve. A hiang biakpiakna kithoihna hi ci-in ah kizahtakin kikhoih ngam lo, kisu ngam lo. Tua tawh kinungta in biakinn pen kilau hi ve. Peter laikhak sungah khat le khat kizahtak unla, banga, hong it, hong uk kumpite hong na zahtak unla, a nungta Pasian na kihta un ci. Hih lai-at pan lai-at laitak tulai Khristiante dinmun hileh Topa zahtak un ci lo dingin Topa kihta un ci a um kai ve ken. Pawlkhat Khristiante in ah i nuntakna ah Pasian zahtak het lo zong kikihta nawn lo, ut bang kiom, ut bang kigamta, nek le dawn zong vangam tung ding, vangam tan na ding maw leh ci pahpah e. Vangam tan na ding maw leh hong cih nak le pen a tang nuam lo cihna hi ve. Aina, pawlkhat ten tua na gengen uh pen vangam tan na ding maw cihna. Dot hat mahmah e, siate in ken phisian khol lo e maw. Tang nuam lo na hih ciang dong na hi ve ci leng khauh lua e maw. Tua hi ciang Pasian i zahtakna pen koi lai om hiam cih leh thu um mite i kilatna biakinn sung, pulpit, tutna, omna, khawlna. Biakinn kizahtak lua kisa nidang in ah ko khua ah U Dampi a cih, tun U Dampi mah hi lai. Pa a za ngah nawn lo ding hi um ing na, teek ta i cia. A tangval lai amah zong ki-heavy sak mahmah in a sam i ci pei pahpah hi. Sia Michael Paul tangval lai. Sia Michael uan phei ni na. Sam sausak, tuklam sausak, hi ciangciang, pasal khempeuh hi ciangciang pha luatluat he. Ci tai luatluat. Tuang tom bel sawt het lo. Patai luatluat bawlung sui, ci, sui, ci, hi. Khatvei sui, khatvei sui. Ci pahpah, tua pen nungak ten ngai mahmah zaw lai. A taktakin tua hun laitak bel hoih veve maw, mah hun tak tua kha. Tua hin paito in Tuiphumte biakinn hi ci a vei phit ci-in ah pek in thum vei pek ci lian e. Lo hal a pai le kang mawk e. Halleluiah het lo e. I cihnopna maw, biakinn nangawn tua dan a kisimmawh ngam lo e. Biakinn khiang ka tot uh ciang maw, ko ka vei uh suak le zong a ging lo a sang ding. Tua zah dong a ko Pasian zahtak hi ung e. Amen. Amen. Tunin Pasian zahtak teng a kikhawm hi hang ei. Halleluiah. En ve maw, kikhawm kei leng zong kingah lele tuni khawm bang. Inn a tu lel ding. Bang lo khat en ding. Ahi hang inn a tut le biakinn a tut Topa muhna kibang lo hi. Mite muhna zong kibang lo hi. Halleluiah. Zola sasa lel leng zong bang phamawh. Ahi hang Topa a zahtak mite in Topa khiang zuan hamtang hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Tua khit ciangin ah Khristian nuntakna koi lai-ah thupi hiam cih leh a pualamah zong kilangsak semsem ding ci ve. Eite hangin ah Pasian minthang dingah eite hangin Pasian kisa theisak ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. I nuntakna ah tun khangnote nunglamin zong gen. Hih lamah, a pualamah an kine leh kuaman zong thu ngen nawn lo, lungdam ko lo ci ni maw, lungdam ko lo. Ahi hang eite lungdam ko ta ding hi hang. Ko, i kosa mah bang ko ding hi hang. Kilangsak mahmah ding. Nungin ya, Pi Go tawh maw, ka u ahi Nu Cing i cih tawh ko thum sikhan pai hi ve. Pai in ah bangteng hong dong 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 dong. Zate maw ci, tep lo, zu dawn maw ci, dawn lo, drug ahi hia, hi lo, bang hang hiam cih leh ko Khristian ken ci pahpah hi. Halleluiah. Tua ciangah ken bang ci lai ciang kei pen pastor ci pahpah. Bang hang ken zu dawn ngei vet lo hi lai ve. Never ever hi lai ve, never ever. Dawn ngei vet lo, dawn ngei nawn lo, dawn ngei lo ding. Never ever maw. Tuni Mangpa hong suak va. Sia Michael in nung ang nusiat hong lawh hinte. Never ever. Kei bang tua banga ci setset e. Nunglam in zong ci-in khat pa in ah Khristian ten dawn mah e ci-in ah. Ko Kawlgam Khristian ken dawn vet lo ci e. Ka khua uah piangthak hi lo, piangthak hi lo. Thuzui tapidaw a kici, tapidaw ahi na. Tapidaw pen Mangte disciple ahi kei deuh bom tawh. Disciple hi zaw hia? Disciple a ci e maw, no na theih deuh. Tapidaw ci pen Kawlpau ahi ve. Disciple a suak ding, tapidaw a suak ding khat pen zu dawn lo ding a kiciam na pai. Zu dawn ngiat lo ding. Kei bang ka pianthak khit cianga vak leng bang kici dawn in kuaman mu lo, kuamah om lo. Inn in dong liah ci lai va. Hih inn sungah hoih takah om hi ciat di ci, dawn dawn lel di ci. Inn in liah ci. Innte la niam ahih ciang maw liah takpi. A sangte in liah lo deuh le kilawm. Ahi hang ken dawn lo. Halleluiah. Ahi na, ken tep lo. Ken su lo. Bang hang? Kei pen Khristian. A nungta Pasian bia ka hih cianga Pasian deih lohnate tawh kisawh lo ding cia ken ngaihsun. Mi in zong ngaihsun. Tua ahih cianga tuni in ah i om omna pen, i gamtat ding pen Pasian tawh kituak hiam, Pasian deihna tawh kituak hiam ci-a tun nung nuntak sawm mahmah ding i ve. Halleluiah. Sang naupangte zong maw? Ahi na, no sangkah ci leng maw? No sangkah ci leng. Na sangkahna uh, lai na phina uh a bel, na sindan uh a phi ding, na upna uh pen biakinn ah tawh um ding. Kabaddi ciangma lungzoi ingma piadi a cih bang e. Ahi na, Kawlgam ah leitung in beem hi cih pen sangah kisinsin e. Tua sangah a sin pen mah in a tun ciangah a pate zakah a cih leh a pate in leitung beem mahmah kei ve aw, leitung pen a pekpi hi ci-in za thei lo ahih ciangah a tapa pil mahmah in ah, kabaddi leitung in sangah beem in ah, inn ah pek hi ci. Ha? Ai na. Leitungah na sin uh, tu laitaka kei hi America a ka dipkuat bang hiam cih leh, leitungah mi bangci piang cih i sin pen, ko zong sin kha nidang una tam mah e, pathawi a kicihna hi a khat a sin inah, ia kikaisak, ia banga khat omsak in tete, zawng a mi dan, zawng luan mi cih banga evolution ci ina om e. Ho nak sin bang a yang tuate en um lo. Tua pen i sin hi lel inah a yang ei thum mite in i Khristian nuntakna, i upna, Jesu in leitung bawl hi, kei hong bawl hi, kei hong gumkhia, kei hong tan hi i cihte pen ei a dei ve. Tua khawngah pen khauh mahmah ding. I nuntakna pen mundangah kilangsak ding, siangtho ding, nuntakna man ding. Gingno pen teci hong pansak leng. Tua Hawaii State Honolulu ah sang a kahna ah sum a bei ve. Kha khat a 600 pan 1000 kikal a bei. Tua pen hih lam a mel theihte lang zasak lo koi ci ta na nang tua pen hih lam tunte ken dong e. Huhna ngah na hiam, sponsor muh na hiam, inn pan bangzah pua na hiam kha cih leh, Pasian hong sik taktak hi. Lawm khat ka nei ci e. Tua lawm na ka neih pa inah hong tuansak ci a, sum maw hong piaksak ci. A tua mi maimai khawngin tua bang piaksak nang bang hihsak, bang bawl masasak na hia an tai maw ka cih leh, tua bang zong hi lo kei pau lo. Tua dan a mi hosiam hi lo ci. Hong ngai hinte ka cih leh pasal hi e ci. Ciang me ma. Tua leh bang hang a hih dan a hong huh thei hiam ci. Ka tun a kipat ci. Ka om hong en ci maw. Ka om dan hong en en ci a man. Hong en en inah. Ken la zu cih zong dawn lo, za cih zong tep lo. Ka thawh ciang na lenga ka zan puan khawng ka khep sitsette, ka puan a ka khep sitsette hong muh ciang, hong en en in hong muh ciangin ah hong hopih ci a man. Lamdang sa lua ci. Hih za a bel, hih za a smart maw. Ai na, na smart na ua. I thawh ciang puan khawng khe khuan tawh tawn tuan ziauziau maw le na. Nitak ciang a silh di veve hi. Ei bel, ei inn hi lel in sang kai lo te zong kimaisak le lakin maw. Siapa khat bangin ah, a innkuan a thawh a le a innkuanpihte puanten ai cia kinusip peuhpauh dan a om ci e maw, a nik ci oi a khat. Mi siangtho lak om vente maw ka ci ci maw. Amah pai lo sa dan a. A zon lan buk a zin a om dan a i tua. In, i cihnopna, ei porhte hang tua ciang ka ci tuan lo hi. Tua bangah ka om hong uh teh, aw nang bel Pasian a um taktak hi ni ci ei. Christian living, Pasian thusina nong pai pen khial kei ci ei. Lawm kiman ni, ei lam pau dan le zawl kici ni, kici ei ve. Halleluiah. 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 Tuni nang Christian na hihna Topan a minthangsak dinga Topan hong deih hi ei. Topa min daisak ding hi lo ai ve. Zawng om le zawng khua teng le zawng bang ta ding, ngau khua teng le ngau bang a ta ding cih pen lawki nuntakna ai ve. Ei pen zawng khua om le zong Jesu nuntak a nungta ding. Ngau khua om le zong Jesu nuntak a nungta ding. Amen. Amen. Aina, khangnote. Tua ih cianga tuni-in ah i Khristian nuntakna pen koi munah kilangsak, kilang pen hiam cih leh a kilatna taktak bel biakinn sung sang a pualam hi zaw hi. Biakinn sung khawngah zatep vuavuau a om mu nai lo sam hi ve. Aina, bia khawng tawi vava mu sam lo e maw? Ahi hanga biakinn sung bekah hi loin a dangah zong Topan mat hong la hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen en khat veivei te thei lo e. Pasian pen biakpiakna biakinn sung bekah om sa in a dangah om nawn lo sa e maw? Inn i tun cianga biakinn sung hi nawn kei ci kha thei e. Tua hi ciangah Topa in Jeremiah kiangah, ka ta Israel-te in kei ka om lam leitung mun khempeuh ka om thei lo hi ve aw, ci-a na na gente ve, na na gente ve. Omnipresent. He is omnipresent. Hu kua hi a le tua pen? Kua hi a le? Lamten dawng sim va le. Tua kua hi a le? Hei, no pawl, tua kua hi a le, tua ka cihcih kua? Ha? Oh my God. Ngana kei sam uh ci. Zezen. No e, tua ka cih kua hi a le? He is omnipresent. Who is him? Ha? Jesu e. Pasian Jesu. Halleluiah. Pasian koi lai om? Pasian koi lai om? Pasian koi lai om? A ngeihtang ci lai nei, mun khempeuh Pasian om hi, Pasian koi lai om ka cih leh mun khempeuh a ngeihtang dawng vo. Pasian koi lai om? Amen. Halleluiah. I Pasian pen mun khempeuh a om hi. Tua mun khempeuh a om Pasian pen i biak Pasian ahih manin mun khempeuh pen pulpit zah in siangtho, a siangtho in zangta dingin Topa in hong deih hi. Siangtho sak mahmah ding hi hang. Ci vet ni. Suak zel ai te maw. Suak. Suak hi mawk in ah. Mara thang. Kamtuam pau. A thei lo te di kamtuam pau ci lo dia. Tuni vai zani zingsang vai ba ka en leh Mangpau a kam kigen khat om ahih cianga khuapihte in hih kamtuam pau theih loh mahmah nawngkai tak hi ci maw. Hi sa vilvel hi. A Mangpau theih loh hong khia ve vua, hong let ve vua hi. Kamtuam pau ka theih loh mahmah ci. In tua ahih manin ah i gen nopna, Pasian pen mun khempeuh om ahih manin mun khempeuh pen ei a dingin a siangtho mun dingin Topa in hong deih hi. Siangtho sak ding hi hang ei a dingin. Pasian a ding siangtho sak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa in mun khempeuh ah nang hong lamto nuam hi zen ve aw. Pasian laptohte maw, pulpit pan sangin ah, gam sung pan, haksatna pan, thong sung pan, ngaihsun ve David, elo, Joseph, Joseph a kilaptohna pen koi lai pan hiam cih leh thong sung pan ahi. Thongkiatna sungah genthei mahmah maw, haksa mahmah. A om bangbang nek ding hi na, amah a om bangbang ne tuan lo. Pasian tawh kituak em kituak lo en sitset. Tua tak cianga thong sungah mangkhiat siamna Topan a pia hi ve aw. Tua hi ciah tunin ei pen, ei Pasian tanu tapate pen koi lai-ah, koi munah, gam sungah, gampua ah, sai ah, sai lo ah, inn ah, lupna tungah, Pasian deih lohnate lawng lo khoih lo ngiat dingin Topan hong deih hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Pasian in tua bang hong deih pen hong ngawtna hi lo hi. Hong simmawhna hi lo hi. Amah tawh i kizopna tat lo ding cih hong deihna hi. Halleluiah. Topa tawh i kizopna pen a tat lo ngiat dingin tunin eite hanciam ding hi hang. Mihing hih theih pen mihing sem ding hanga, mihing hih zawh nawn lohte Pasian Kha Siangtho in hong huh ding hi. Kha Siangtho pen bang kici hiam cih leh Huhpa Kha Siangtho. Halleluiah. A kituakin Huhpa Kha Siangtho ci ni ei, thum vei. Khat, nih, thum. Huhpa Kha Siangtho. Khat vei lai. Huhpa Kha Siangtho. Khat vei lai. Huhpa Kha Siangtho. Kha Siangtho huhsak ding, hihsak dingin aman a hih zawh nawn loh ei kipan ding cih hi lo ahi ve. Khristian nuntakna pen ei kipan ding, hat lo kipan ding. Hih zawh loh ding, thei lua kipan ding, kipan limlim ding. Topa nasepna aman hong sak ding. Tua ahih cianga Israel mite a makaih Pasian in Mosi kiangah, Tua San Tuipi pen na phun nadingah kong nawksak hi lo hi ci. Amen. Na heh nading uh ah kong nawksak hi lo hi ci mawk. I mai-ah San Tuipi om demdam pen nungah lah galte om in, aman tua pen mihing muhna tawh mu lo ahih cianga a gal zawh nadinga kong nawksak hi ci mawk ahi ve. Haksatna i cih khawng maw, Topan a gualzawhna, ei a ding hamphatna galzawhna ding a nawksak hi. Tua ahih manin Mosi aw, na mite la phun in, hang in, lungkham mahmah ahih manin a dang om lo, na gualzawh nading hi ci. A mai-ah San Tuipi nasia mah om pen gualzawh nading cih teitei. A nung en lel, a nung en lel a Egypt galkapte a lompi om. Tua le Topa bang ci ding cin, na ciangkhut tawh sat in ci. Pi 6 zong a pha lo khat in kilometer 3 sanga sau zaw a pha sat ding ci. Sat limlim ding. Ei hileh Topa, ka ciangkhut maw, pi 6 bek pha zong neu mahmah. Hih tawh sat leng zong lam khat zong kisat tan zo lo ding ve aw ci ding ve. Mosi in ci lo. Halleluiah. Tunin en hih ding, ei hih ding la khat peuhpeuh hi zo ve maw, hi zo ve maw ci ci. Hi zo ding hi cih pen ngaihsutna Topan ei hong deih ahi ve. Halleluiah. Tunin note bang pen hanciam ding. Pasian mai-ah hoihtak gamta ding, mite mai-ah gamta ding. Sangah zong hoihtak om ding, na zong sepna zong hoihtak om ding. Nasepna zong hoihtak om ding. Tua pen a hun a cin cianga Topa laptoh dingte ahi ve. Nasep khawng zong maw, a za khang thei lo, pil pau thei lote bel thu tuam khat hi na, hih lai-ah bel. Ahi hanga no na nong sep uh teh Mangpau thei ding ci o. Lai i pil kei zong pau na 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 bel siam ding hi lai lai ve hih laite. Pau siamna bel pilna hi lo maw. Pilna bel a tuam khat, lai pilna hi lo. I om omna ah pau a kisiam hi lele. Sente laka khangkhia leu cin zong Sen pau, Sen khangkhia leu cin ci kei ni, kei zong ka pa maw. Sen laka khangkhia leng zong Sen pau a kisiam ding lele, Sen pau zangzang le. A hiang pilna tua. Ahi ka gen nopna, i hihna khempeuh Pasian zahtak peuh le hang a hun a tun ciang Topan a mite a lamsang nuam ahi ve. Ahi zongin tua dan hi loin ah leitung mite danin, amau zong hih thei le, ken zong hih pak ning e le, cik phei ding pai, hih pak ning e le, ci zualzual kawikawi leng maw. Topan hih bel a om omna, hih thei ziauziau, hih thei ziauziau, tui, Kawlten zi laih, nga laih. Tui sung om le, tui pek. Oh, zi laih, nga laih mai le, zi laih, zi laih, kung laih ci cia. Tui sung le, tui sung om le, tui dang, hih zulzul kawikawi mi khat pen, cikmah a laptohna ngah lo hi. Min zong muang lo. Pasian zong muang lo. Tua hi ciang tunin Topan eite pen hong itna pen a mi muanhuai i suah dinga hong it ahi ve. A mi muanhuai ngiat dinga hong ompih sawm hi. Tua dinga Topan deih hi. Tua hi ciang tunin ah mun khempeuh a om Pasian in kei hong mu hi. Tua pen ka biak Pasian hi. Mun khempeuh ah ka gamtat hong mu Pasian hi a, tua pen kei gamtat dungzui in thukhen ding pa hi. Aina, i gamtat dungzui a thukhen ding pa in i gamtat bangbang hong mu hi. Joseph in ah Potiphar zi tawh mawh ding ut hiau lo, a zi in maw cu ut cih taka kun maw. Amah guak a om en den kei, Joseph la mang pingpeng mahmah ci, mel hoih lua. A pasal zong om lo, a innkhan a bit mahmah, a hoih mahmah. Egypt kumpi nihna ci leng kikhial lo Potiphar pen. Tua i zin iplah in Joseph a kunkun. Kun zo lo. Bang hang hiam cih leh a zi tua nu kiangah, bang hanga hih gamtatna tawh ken Pasian bawlsia ding ka hiam ci mawk. Maw, kuamah hih loh, eh lo, kuamah muh loh kikal a siatna gamtatna pen Joseph in bang ci hiam cih leh, nang tung, nang kong bawlsia zong ci lo. Hih gamtat siatna tawh bang hangin a nungta ka biak Pasian bawlsia ding ka hiam? Ci mawk ai ve. Tua hi ciah tuni in ah mun khempeuh om i biak Pasian hi cil tel lehang zahtakna tawh i nuntak loh phamawh hi. Aina, halleluiah, halleluiah. A kitel ia. Tua ahih manin ah tuni in ei khangnote, ei Khristiante, a za a ngaite in ah a nungta Pasian pen mun khempeuh om a, a siangtho i nuntak mukpau kampau i gamtat ding khempeuh mun khempeuh hong mu a, mi hong muh loh nangawnin hong mu Pasian in ah kei hong en tawntung hi. Hong et tawntungna pen hong ngawt nop man hi lo a, hong lapsang nop man hi. Donald Trump pen kum 4, tua kum 4 sungah impeach thum vei sisiat hiat kha kibawl. A beisa mawhna khempeuh kan in ah mawh hi, mawh hi, mawh hi ci in ah, tua pen a bang cih nop man, a lapsang nop man maw le? Hi lo. A tutna pan a hep nop man a a kihih ahi. A yang Pasian in i nuntakna pen a muanhuai hiam? A nuntakna sate pen a citak hiam cih hong etna pen hong bang cih nop man, hong lapsang nop man hi zen ahi ve. Topa lapsang a ut tengin khut lam un cih bel ci kei ning ei. Ei. Ar le dite kikap na hi maw. Tulai ar le di cih khat tam ahih ciangin a, i gen nopna tuni in khangnote ahi zongin ah a za ngaite in ah Pasian mun khempeuh om a, tua mun khempeuh om Pasian pen zahtak ding hang. Zahtak cih tawm khat gen lai ni. Zahtak i cih pen i zahtak leh kisiat gamtat nuam lo hi. Aina, na siate uh, sangkahte, no, na siate uh na zahtak uh hia? Bangci zahtak? Khat hong gen sin vua le, a sangkah lai zaw deuhte in. Na siate uh, na zahtak siate uh, bangci zahtak khatna? Hong lutte, gamdai. Ahi pah na. Hong lutte, he, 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 ci phei maw le. I zahtakte, he, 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 ci maw le. Ci lo. Hong lutte tu sitset. Pau lo. Ko Sia Dim Lam Thang Manglai hong nge te dim ah. Sia Dim Lam Thang a nuih mu kei veng aw, kum 1 sung. A heh bekbek mu e ken. Hong lut cianga kizahtak bek lo kila, aman numei pasal ci om lo tut, banga munphiah khawng tawh vat phei mang gawp e. A khakkhak a na sa hi mai. Tua ciang lut nak leh tu hithiat. Pau nawn vet lo. Biakinn sungah Pasian a zahtakte koi ci ding ahi ta? Pau lo ding. Pau lo ci a la sa nuam lo cihte pau lo maw? Pawlkhat le la nangawn sa nuam lo, a zahtak lua maw ci leng la la hi dektak. Pasian i zahtak le maw, biakinn sung khawngah pau lo. Zahtakna khat. A nihna bang, lai hong hilh teh, assignment bawl in hong cih teh, homework bawl in hong cih teh, bawl hamtang. Aina, kibawl hamtang. Hong zahtak lote bel, ak keng khawh in lak phe maw. Li le li gawmin giat kim lah a thei lo kine in kua ci phe in kikhialsak se maw, zahtak lote khawng. Aina, ciamnuihna kibawl kawm. Kidiang ziahziah ngam lo. Maw, hong zahtak. Tua hi ciah Pasian mai hi ka omna cih pen ngaihsun tawntung ding. Pasian deih loh kam khawng gen lo ding maw. Pasian deih lohna zong sem lo ding. Aw, hiah Topa om hi, hiah Topa om hi, hiah zong om, dim a le si de, hum a le si de. Kawlpau suakta. Aina. Over there, over there. God is there. Praise the Lord. He is God. God is omnipresent. Praise the Lord. Pasian hiah om, a hua lai om, hih lai zong om. Topa'n mun khempeuh pan ei hong mu. Tua hi ciangin ah siatna gamtat pen pel ngiat ding. Siatna gamtat pel ngiat ding. Tua hileh nang maw Topa lapsang mi hi ding. Topa in hong lamsang le a nop didan ahi na. Topa in a lapsangte a namkim a lamsang hi. A khe langkhat bek lamsang lo hi. A khut langkhat bek lamsang lo hi. A vekin lamsang hi. Ahi na, halleluiah. Mihing lapsangte bel a khut taklam khawng bel lamsakin kham luai cia kihia hi ma. Mihing in a phat a hi pia thei lo. Pasian lapsang dingin Topa in a tate hong it mahmah hi ve. Ei zong i tate it hi ve a maw. A ci tawm khat na le men diai duai pahpah hi ve. Maw, ahi na. Na hi ua. Maw. He. Ai no ta nei nai lo he ci thei lo e maw. Hi lai nupi papi teng maw. No hanga a men diai duai vive ve. Na ci uh na leh lungkham lua maw. Cihna di thei lo men pahpah. Nupi pawl kha ngai lua kisa. Ci khat na leh tuni papiang lampiang in a nong vak in a bawt le mel thei teng. Tukum a natna ngah ci a siavuante na na gen in zato ah en la thei kha lo. Ni nih sung khawng na lum. Aw, kei si di veng maw ci-in kam vai khakkhak ahi ve. Bang hang, a zi le tate cihmawh ding deih lo ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Ei mihing leltak no lungsim gilo mualtan suan pate lelin tate tua zah it na hi uh leh vana om na pa in hong it ding, hong it zaw kan ding hi lo hiam ci Lai Siangtho sungah. Tua hi ciangah tunin Pasian thu i cih pen Pasian in i hoih ding deih pen a kilawm ding bek hi lo in ah hong lamsang nuam ahi ve. I dinmun hong laih nuam hi ta ahi ve. Denin zah liat theutheu gen hi lo hia. Khangto ka kisak kei ci e maw. Khangto i kisak lohna khawng i kimuh leh a khangto ding kipatna hi ei. I dinmun i kimuh kei leh maw a khangto lo hi zaw e. Khangto kei ngei i cih leh a khangto hi ta hi ve. Tua i muh cianga depression na ding hi lo. Halleluiah. Pasian tawh kizom ding cihna hi ta hi ve. Aina, tua hi cianga tunin ei zong khangto keng cih i kimuh theih leh i pumte bel khang mah e maw, kha vete ei zong kithei lo. Min mu le khang. Pi khawng kiteh maw, no tun pi zong kiteh teh tai lo nei ua. Nu thei mah ding ka hiam aw a cici tam mahmah tai va. Aina, lim langah zunbu khawsawt pi na mawhmawh pen nu dinga kicing ta veng aw phit. Mi mul khawng phit. Aina, lim lang khawng en mu khawng ci ei. Nu dinmun ding hi ta mah ngei. Zi, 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 zi. Nidangin ken guamah ka tun ci lai khawng ka pai lela piansai a te ken hanawtna kung khawng ka sak tam mahmah e maw. Mitmul kizemna khawng bang khawng tam mahmah e na. A zia kiat theina khawng bekbek zong om e. I cihnopna tunin i dinmun kithei leng i khantoh ding a nai cihna hi zaw hi. I kitheih kei leh a kibang a khangto lo cihna hi. Tua hi ciangin tunin ei khangnote pen khangno maimai hi lo a na, Pasian tanu tapate hi hang. I omna khempeuh pen siang Pasian adingin hun pia ding. Topa hi a om hi. Biakinn sung bek a om lo hi. Ka inn sung uah zong om hi. Ka lupna khanah zong om hi. Ka nasepna zong om hi. Ka sangkahna zong om hi. Hih lai-ah Pasian minthangsak ding hing. Leitung mite maimai banga huang, kihuang kawikawi lo ding hing. Tangtakin ka pai ding hi cih na khentat a, i khentat nak leh Topan a tate hong nusia lo hi. Thupha piak dingin aman hong dawmsak nadingin hong gel ngeingei hi cih pen tunin ken tua teng gen ning ei leh Topa i genna khempeuh a za ngaite adingin thupha hong piaksak ta hen.